Bonswar zot tou. Eh, zot pa'nn pre pou amize zordi. Hein? Zot pa'nn pre. Nou refer ankor enn kou. Bonswar zot tou. Serye. Ah, koumans gagn li la. Anfet, vreman, se enn gran loner, plezir pou mwa zordi akeyir zot dan sa levennman Family Evening in Port Louis, ki pe organize par le ministère de l'Égalité des genres, du Développement de l'Enfant, du Bien-être de la Famille, en collaboration avec le Conseil municipal de Port-Louis. E sa aktivite la pe deroule dan le kad de la Journée internationale de la famille, ki nou selebre tou le lane le 15 me. Mwa, mo teni a felisit spesialman Madam la Minis, Madam Roubina Jadoo Jaunbocus, ki'nn pran le devan, ki'nn pran linisiativ pou organiz sa fet la pou tout la popilasion morisienn azordi dan lari Desforges. E mwa, antan ki lord mer, mo bien kontan trouv sa bann animasion ki ena dan le sant-vil, parski sa li vinn enn tipe zwenn mo filozofi, parski toukour mo ti dir ki nou ti anvi refer viv Port Louis. Kouma kamarad inn dir taler la, bann la dir koumsa, kouma ariv dan lapremidi, Port Louis se enn kapital mor. Me le gouvernman ki ena an plas, avek bann dimoun ki kontan travay, zot pe refer viv tou ti kwin ki ena dan Lil Moris. Zordi, nou bizin fier. Nou fer sa enn premie fwa le 12 mars. E lide inn revini ankor avek Madam la Minis, e nou sir e sertin ki sa li pou enn gran sikse ankor enn fwa zordi. E mwa, mo sir ki tou fami morisien ki'nn deplase zordi pou vinn dan lari Desforges, dan lakapital, zot pou kapav profit de tou sa bann animasion ki ena toutolon de lari Desforges, e mo sir e sertin ki zot pou trouv vreman enn gran plezir. Se pourkwa, atraver sa aktivite Family Evening in Port Louis, ki organize par le ministère des Genres, du Développement de l'Enfant, Bien-être de la Famille, e sa, li pou kapav profit a tou lemonn. Me mwa, avan mo termine, mo ti a kontan vinn lor enn pwin bien inportan. Souvan defwa, kan fer bann aktivite koumsa, ena de oubien trwa dimoun ki pran laparol, e zot, zot aplodi sa bann dimoun la. Mo pa dir zot pa aplodi. Bizin aplodi Madam la Minis, bizin aplodi tou bann dimoun ki pran laparol, me nou bizin pa bliye enn zafer. Pou sa kapav vinn enn sikse, ena enn tre gran lekip ki'nn donn kor e am, ki'nn travay dir pou kapav sa reisi zordi. Mwa, mo pou demann zot zordi, mem zot pa bizin aplodi mwa, aplodi sa lekip du ministère de l'Égalité des genres e osi lekip minisipalite Port Louis. Aplodi zot bien for. Me la, sa ki mo res pou swet zot, ki zot kapav profit bien de sa sware la, tir enn bon moman e ki nou kapav osi gard li dan nou memwar e ki sa kapav dir nou apre, e le 12 me, mo ti ankor enn fwa lor lari Desforges dan bann animasion ki nou organize par le gouvernman santral. Mersi boukou. Zot pa'nn pre pou amize zordi. Hein? Zot pa'nn pre. Nou refer ankor enn kou. Bonswar zot tou. Serye. Ah, koumans gagn li la. Anfet, vreman, se enn gran loner, plezir pou mwa zordi akeyir zot dan sa levennman Family Evening in Port-Louis, ki pe organize par le ministère de l'Égalité des genres, du Développement de l'Enfant, du Bien-être de la Famille, en collaboration avec le Conseil municipal de Port-Louis. E sa aktivite la pe deroule dan le kad de la Journée internationale de la famille, ki nou selebre tou le lane le 15 me. Mwa, mo teni a felisit spesialman Madam la Minis, Madam Roubina Jadoo-John Bacchus, ki'nn pran le devan, ki'nn pran linisiativ pou organiz sa fet la pou tout la popilasion morisienn azordi dan Larivier Forge. E mwa, antan ki Lord Mayor, mo bien kontan trouv sa bann animasion ki ena dan le sant-vil, parski sa li vinn enn tipe zwenn mo filozofi, parski toukour mo ti dir ki nou ti anvi refer viv Port-Louis. Kouma kamarad inn dir taler la, bannla dir koumsa, kouma ariv dan lapremidi, Port-Louis se enn kapital mor. Me le gouvernman ki ena an plas, avek bann dimoun ki kontan travay, zot pe refer viv tou ti kwin ki ena dan Lil Moris. Zordi, nou bizin fier. Nou fer sa enn premie fwa le 12 mars. E lide inn revini ankor avek Madam la Minis, e nou sir e sertin ki sa li pou enn gran sikse ankor enn fwa zordi. E mwa osi, ki tou fami morisien ki'nn deplase zordi pou vinn dan Lari Desforges, dan lakapital, zot pou kapav profit de tou sa bann animasion ki ena toutolon de Lari Desforges, e mo sir e sertin ki zot pou trouv vreman enn gran plezir. Se pourkwa, atraver sa aktivite Family Evening in Port-Louis, ki'nn organize par le ministère des Genres, du Développement de l'Enfant, Bien-être de la Famille, e sa, li pou kapav profit a tou lemonn. Me mwa, avan mo termine, mo ti a kontan vinn lor enn pwin bien inportan. Souvan defwa, kan fer bann aktivite koumsa, ena de oubien trwa dimoun ki pran laparol, e zot, zot aplodi sa bann dimoun la. Mo pa dir zot pa aplodi. Bizin aplodi Madam la Minis, bizin aplodi tou bann dimoun ki pran laparol, me nou bizin pa bliye enn zafer. Pou sa kapav vinn enn sikse, ena enn tre gran lekip ki'nn donn kor e am, ki'nn travay dir pou kapav sa reisi zordi. Mwa, mo pou demann zot zordi, mem zot pa bizin aplodi mwa, aplodi sa lekip du ministère de l'Égalité des genres e osi lekip minisipalite Port-Louis. Aplodi zot bien for. Me la, sa ki mo res pou swet zot, ki zot kapav profit bien de sa sware la, tir enn bon moman e ki nou kapav osi gard li dan nou memwar e ki sa kapav dir nou apre, e le 12 me, mo ti ankor enn fwa lor Lari Desforges dan bann animasion ki'nn organize par le gouvernman santral. Mersi boukou. Mo remersie zot, zot prezans zordi. Lide deryer fer Family Day a Port-Louis, Lari Desforges, kouma nou dir, enn evening in Paris, non, enn evening in Port-Louis. Seki nou pe dir, se vinn dekouver an fami Port-Louis. Parski tou dimoun konn laspe Port-Louis, kan li busy, hustle and bustle, tou dimoun dir, "Be nou pa anvi vinn dan Port-Louis, parski ena problem sirkilasion, parski Port-Louis, li tro lwin, et cetera, et cetera." Be nou'nn dir zordi, fet de la fami, nou pe selebre le 15 mars, le 15 me, pardon, me li sinbolik ki de mwa apre, ou realize le 12 mars, nou ti la, e zordi le 12 me, de mwa apre, nou ankor la a Port-Louis. Seki nou, dan le gouvernman, dan le minister, dan lameri Port-Louis, se nou anvi rann Port-Louis vivan. Me pa zis pou Port-Louis, se pou Lil Moris antie. Parey kouma nou kontan lamer dan lenor, dan lesid, be nou anvi tou dimoun osi vinn dekouver Port-Louis, aswar konn inpe Port-Louis se kwa. E se inportan ki nou selebre an fami. Lafet azordi, nou pe selebre la Journée internationale de la famille, parski zordi zour, kan ou get enn tigit, Bon, mo pa pou koz boukou, me li inportan mo pres enn ti bout avek zot. Kan nou get otour nou, dan lepei, dan lemond antie, se fabrik de lafami pe enn tipe dezintegre, sakenn enn tipe so kote, gran dimoun enn kote, zanfan enn kote. Alor nou dir non, seki nou pou fer, se reyni lafami, fer zot pas enn zourne, enn evening plito ansam, pou nou kapav revaloriz valer familial ki ena. Ou kone ki nou atou dan Lil Moris? Nou pa get antie lemond. Ou kone pou mwa ki rann mwa pli for, se mo bann gran dimoun otour mwa, mo lafami otour mwa. E zordi, madam Banjan inn dir mwa enn koze, Head of Family Unit, li dir mwa, ou kone madam, zordi mo pe get sa bann ofisie minisipalite la pe travay, koumadir ou fami sa, Adil Ramnot pe galoupe partou, tou so bann ofisie pe galoupe partou. Me wi, nou enn fami dan laminisipalite, parski mwa, mo'nn koumans politik dan laminisipalite. E ansam, nou pou rann tou lafami, nou fini avek minisipalite, mintnan lafami de gender, lafami de family, enn lot fami ansam ki pe travay ansam. Se sa lide, lafors nou fami. Alor, mo aret la mem, mo pou dir al amize an fami, mo pa pou kontign koze, parski enn nwit pa pou ase pou dekouver Lari Desforges. Mersi zot prezans e seki mo kontan, dimoun Rose Belle, dimoun Flacq, dimoun Goodlands, antie Moris zordi dan Port Louis an fami, fer mo rev vinn realite e mo remersie tou dimoun ki'nn donn nou koudme. Mersi e joyeuse fête de la famille. Mersi bien. Koleg PPS, Lord Mayor, le maire, tou bann konseye, e tou bann Porlwizien, e tou bann dimoun ki sorti partou pou ki kontan Port Louis. Ou kone mo rev, se de fer Lari Desforges enn lari pietonn e komersant pou touzour. Kot dimoun kapav marse, kot ena lamizik, kot ena ban, inpe kouma deor. E nou donn sa lari la o sitadin. Sa se mo rev sa. E se inpe seki nou ti fer dan kad 50 an, enn fwa. Robina inn dir mwa li anvi fer li, nou fer li enn deziem fwa. Mo panse dan lafet de la site, Misie Lord Mayor, petet nou kapav asize, refer li enn trwaziem fwa, me set fwa si avek lapartisipasion de tou dimoun. Parski kan ou fer enn fet koumsa aswar, ena de kiksoz ki inportan, se lalimier ek sekirite. Sekirite, lapolis pou donn nou li, lalimier, nou bizin met inpe plis lalimier. Mo pa pou long, mo ti a kontan dir le minis Roubina ki se enn exelant ide, parski kan mo get Plaine Verte, li touzour ranpli de vi. E pli nou apros avek minisipalite, li paret, ou a dire, li vinn inpe pli somsom. Alor, le maire avek mwa, nou ti dir, nou bizin fer enn manier, fer sa vinn enn arter, kot dimoun vini, marse, pas letan, bann zanfan kapav, nou retourn sa lavil la, sa lari la, a lapopilasion. De kiksoz, mo pa pou long, kan bann dimoun sorti deor vini, zot kontan enn kiksoz laba lor Moris, se ki tou kominote viv ansam kouma enn sel fami. E sa se nou bann pli gran kiksoz, se akoz de sa ki nou ti selebre 50em laniverser. E nou ti dir enn sel fami, lame dan lame. Azordi mo trouv ki tou Port Louis vini kouma enn sel fami. E dernie kiksoz ki mo ti a kontan dir, lavi modern pe amenn boukou problem sosial. Me tou sa bann problem sosial la kapav trouv enn sel solision, se lafami. Fode pa ki laselil familial li afekte, li dezintegre. Fode ki laselil familial, samem nou pivo sa. Laba mem nou trouv lamour, lafeksion, soutien, solidarite, zanfan kontan gran dimoun, granper, nou tou ansam kouma enn sel fami, e nou bizin fer tou ki samem nou rasinn sa, lafami. E nou respekte gran dimoun, e nou fer ki bann zenn, zot aprann pou viv ansam, ansam, parski lafami se lamezon, se lakaz, se le fwaye, me lafami se osi lavil, e lafami se le pei. Alor, mo swet zot enn tre, tre bonn fet familial, enn exelant inisiativ de Roubina, e mo espere ki nou pou gagn lokazion, ankor enn fwa, Misie le Maire, pou fer enn fet extraordiner a Port Louis, e nou pietoniz vremem sa lari la, avek lalimier, avek magazin, avek lamizik e avek animasion. Bonn fet a zot tou.